Tisun ramkip hmunkip kakip i ummi Lai miphun ka dawtmi zumtu nan dihlak Gospel Ministry nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Tutan ah Gospel Ministry in thawngṭha phuang dingin an vung ka sawm ve ṭhan caah kai lawm tuk i tutan in zanli chung ka chim lai i zanli chung ka chim dingmi cu zeicahdah kan piangthar ko, thla zong kan cam ko, thawngṭha bia zong kan chim ko, a lam in kan lam i Bawipa zong kan thangṭhat ko nain zeicahdah thluachuah kan co hnga lo ti kha tutan zanli chungah chim ka timh si. Thluachuah ka ti tikah vawleicung sui le ngun le chaw le va thluachuah lawng khi ka ti duhnak a si hrimhrim lo. Thlarau thluachuah, hnangamnak taktak, lawmhnak taktak, daihnak taktak, dawtnak taktak. Taksa thluachuah, thlarau thluachuah zeicahdah kan co kun hnga lo ti kha tutan ah kan i ruat ṭi hna lai i zanli chungah chim ding a kai thimmi cu tutan ah Pathian nih a thim ko, chiti zong a thuh ko, Bawipa zong a thangṭhat ko nain nun camipuai a sung i Kanaan ram a lut lo i thluachuah a sungmi hruaitu pali kha chim dingah kai timhmi a si. A zan khatnak bing ah kai thimmi cu Miriam a si lai. Kan dihlak tein Bible ca kan rel ṭi lai. Korin kuat khatnak a ngan pakua a hme 24 tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si kha kan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein an um tawn. Cuti an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawltung fiang tein ka ngei. Ka thongh tikah a ping a pang a thong mi bantuk ka si lo. Zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ing ti phan in ka pum cu kai hrem i fek tein kai uk. A bawmtu dingah Zephaniah a ngan pakhat a me pariat le pakua si lai. Bawipa nih raithawinak ni ah cun siangpahrang inn chung khawkhar hna le cu inn chung khawkhar chung i bawi upa bik hna le ramdang mi thuam a cawngmi vialte hna cu dan ka tat hna lai. Khi ni ah cun biakinn tual i a laammi vialte kha dan ka tat hna lai. An bawipa in zaang-ennak, ṭhatlonak le hlennak in a khahtertu vialte kha dan ka tat fawn hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Tuzan ah kan zapi tein thazaang lak dingah kai thimmi Miriam kong si. Zumtu kan nun ah hin zumtu nun cu khamh kan i fian bak in phundang kan chim cun kan pianthar bak in zumtu nun cu ai thok i cu zumtu nun ai thok bak cun lawmhnak in nun hram ai thok. Cu ai lawmmi paohpaoh cu thangthat nun nih a zulh. Cu thangthat nun chungah lam ai tel, kutbeng ai tel, hallelujah ai tel. Cucaah cun khamhnak a fiang taktakmi nun cu lawmhnak in an khat colh. Ai lawmmi paohpaoh nih Bawipa an thangthat. Bawipa thangthatmi cu an dul an lam lai, an dul an pem peng lai. Movement cawlcangh ning kha ahohmanh nih rikhiah piak khawh a si lo i cute cun Bawipa kha thangthat a si. Miriam in kan zoh tikah keimah ka purh khawh tawk ah Bible ca chung ah Bawipa a thangthat hmasa i a lamter bik Miriam khuang a tumter bik Miriam si. Exodus a ngan hlei nga a me pakhat kan zoh si cun 21 tiang kan zoh cun Israel mi hna cu Egypt saltannak in an luat i Moses nih hruai hna i rili kam rili sen nih kham lio hna ah rili sen cu Bawipa nih a cheu piak hna i vawlei ro lang in an kal i an ral Egypt hna cu rili sen a chilhter hna phu a hlam piak hna i rili sen an tan dih bak ah Miriam nih khuang te ai tum i luatnak a petu Pathian kha an thangthat. Cucaah cun Bible ca hin khuangtum a thoktu, lam a thoktu Miriam a si. Miriam khat kan chim cun Bawipa dawtnak a pemh i thangthat nun a pemh matar nu ah ai tel. Asinain cu tluk in a lam i Bawipa thangthat khuang a tummi nu cu Miriam cu nitin nun cami puai ah sung i Kanaan ram lut loin these car a thi. Cucu number a ngan hlei nih ah pakhat le pahnih karlak kan hmuh. Miriam cu Bawipa thangthat i Bawipa ai lawm i Bawipa khuang te tumi a lam natein nun cami puai sung. Nihin zumtu kan dih vialte zong Bawipa thangthat i lam kual ah lam bu tein nun caan puai sungh khawh si. Thlacamnak tlang ah kai i rawl ul thlacam bu tein nun caan puai sungh khawh si. Pulpit cungah dir in thawngtha kan chim bu tein keimah thawk in thawngtha chim bu tein nun caan puai sungh khawh si. Biakinn ah cun kan i lawm i Bawipa kan thangthat nain inn ah kan ṭin i kan lungthu kan tappi ah caan puai a sungmi zumtu kan tam tuk. Kan chantling cung hmanh khin caan puai sungh khawh si. Cucaah ka dawtmi nihin ah nang tah Bible hi ka zoh lengmang ka hmuh ve mi cu a piangtharmi paoh nih thluachuah an co lai i a lammi paoh nih thluachuah an co lai i thlacammi paoh nih thluachuah an co lai ti hi kei cu ka hmu lo. Nun camipuai a awng i nun ral dohnak ah teitu lawnglawng nih thluachuah an hmuh lai ti kei cu ka pom ning a si. Cucaah cun nitin kan nunnak ah kan i palh sualnak hnga lo kan sungh sualnak hnga lo caah vawlei teitu Jesuh sawm in bawmtu Thiang Thlarau a nawl ngaih in nitin kan nun a si ahcun vawlei nun camipuai hi kan tei lai i campuai kan awng lai i thluachuah kan co ve ko lai ti hi kei ka pom ning a si. Cucaah ka dawtmi Laimi Bawipa kan thangthat tuk cang. Zan khuadei zong a thangthatmi kan um. Nawl zong ni sawm li rawl ul cangmi kan um. Thawngtha chimtu zong keimah thawk in kan tam liangluang. Zumtu ai timi zong kan tam liangluang nain van thluachuah vawlei thluachuah a cotu taktak khi an tlawm te. Cucaah cun zeicahdah a bau? Ya Pathian kan zum ve ṭung, ya lam kual kan i zit ve len ṭung, ya thawngṭha kan aupi ve ṭung, ya thlacam kan nak ah kan i tel ve ṭung, ya ni fatin te mai cam ah kan kal i rian pek, rian tlolh in nun pek in thla kan cam ve ko nain zeicah thlarau thluachuah hnangamnak lawmhnak daihnak dawtnak taktak zia kan ngeih khawh lo. Ya kan nun a ziar ngeinak le nahchuahnak na khah. Ya keimah tinak in zeicah dah khah? Kan inn chung kawkar ah vancung pennak hnangam lawmhnak taktak kan co maw? Tisia vawlei thluachuah tak kan co ve maw? Khrihfabu caah zeizat tel kut kan samh kho ve maw? Kan ram sifak numei ngakṭah buangro caah kan kut kan samh kho ve maw? Nun hi tuak taktak a hau. Cucaah Miriam zong hi a lam ngai ko, khuangte tum ngai ko nain thinlung put ah campuai sungh caah Kanaan ram a lut bak lo i nambar a ngan ko pakul a me pakhat ah thesaram car bak a thi ruak an vui ti kha kan hmuh. Tisun ne Miriam cu zei camipuai dah sungh tiah kan zoh si cun nambar a ngan 12 ah a campuai sunghnak kha kan hmuh. Cucu a si ti cun nambar a ngan 12 cun Moses hruaitu pa nih kutmi nu ṭhit ai zumlotu nu ka ṭhit ai. Cu zumlotu nu a ṭhit ruang cun Aaron le Miriam nih Moses cu an thangchiat i a ti. A tangah vun ṭialmi cu a pahnih vun ṭialmi cu Moses sin lawng ah maw Bawipa nih bia hi a chim khawh? Kan sin cio hin Bawipa nih bia hi a chim kho ve lo maw? Zeicahdah hruaitu nih zumlotu kutmi nupi a ṭhit? Tiah Moses cu a nupi ruang khan an thangchiat timi ka hmuh kan hmuh. Nina ka dawtmi nang tah na nun hi a dam taktak maw? Na thinlung put a dam maw? Ka nunnak a um ngaimi cu Samaria mangṭam lio ah khan Samaria khuachung nih nannih cu kan sinah um ding an i tlak lo tiah an chuah bakmi hna miphar pahra kha Elisa pakhat nih nun kekkuai in Samaria ka chungin mangṭam luatnak ding tha a camnak aw kha Bawipa nih a theih i miphar pali hmang in Samaria mangṭam cu Bawipa nih a luatter hna ti kha Baibal ca kan hmuh i nan chim ve kan chim cio. Miphar pali ka kal thawng kha Bawipa chuahnak pek i Syria pawl nih an ṭih an lau i an zaam i an riahcaw vaihlam vialte an hranchaw vialte an zaam tak dih i Cuka ahcun miphar pali an va phak tikah ral pawl nih an zamtakmi thil vialte kha an puan tom khat in an i tom an i tom i ei awk vialte kha an ei i an ding i cuti te cun thluachuah an don tikah miphar pali an ṭhut lio ah khan pakhat pa nih timi cu ka kawl in ha hi tluk in thawngṭha hi zan khuadei tiang kan i ṭhutpi ahcun zeitindah Bawipa i lawm lai? Cucaah hi thawngṭha hi a kan ṭhawltu a kan dawitu khua chung mi hna sinah va phor sih tiah an ti i cu thawngṭha cu miphar pali nih khua chung mi sinah an va chim. Ka chim duhmi cu Samaria mangṭam lio miphar pali cu an lenglei nun cu phar hmanh selaw an chung nun ai dawh tuk. An chung nun ai dawh tuk. Zawnruahnak in a khat, dawtnak in a khat. Thawngṭha kha an i ṭhutpi kho lo. Sihmanhsehlaw ni nangmah keimah a lam cuahmah mi, thawngṭha chim a au cuahmah mi, thla cam cuahmah mi cu kan lenglei tuahser cu ai dawh tuk nain kan chung nun a phar. Ka dawtmi kan chung nun a phar. Cucaah thluachuah taktak kan co kho lo. Nang ta unau thluachuah tak na co maw? Thluachuah ka ti tikah inn le lo na sui lo nih a bik in ka kalpi mi si lo. Na ngamnak taktak na co maw? Lawmhnak taktak na co maw? Dawtnak taktak ta na ngei maw? Silo ah na innpa na chakthlang na thlum al maw? Khrihfabu ta thlum al mi na si maw? Thluachuah kan co maw? Kan chunglei nun a phar sual maw? Miriam zong hi khuang te ai tum i a lam nain a chung nun a phar bak. Hruaitu Moses a thangchiat bak. Amah sin lawnglawng ah maw Bawipa nih bia chim khawh, kan sinah chim khawh ve ko. Zaang ennak biafang bak a hman colh. Cucaah Zephaniah a ngam pakhat kha a bawipa inn kha zaang ennak le ṭhatlonak le lihnak in a khahtertu paohpaoh cu dan ka tat hna lai. Nikhat ni ah ramdang thuam a cawng i biakinn tual a lammi vialte dan ka tat hna lai ti caah ka dawmi kan lam tikah hin ramdang thuam kan i thuam sual maw? Thawngṭha kan chim tikah hin ramdang puan kan ei sual maw? Thla kan cam i rawl kan ulh tikah hin ramdang thuam kan i thuam sual maw ti hi ruah awk taktak a si. La biakinn tual i a lammi paohpaoh cu dan ka tat hna lai. Siangpahrang innchung kawkhar dan ka tat lai. An innchung bawi bikbik kha dan ka tat lai. Zeicahtiah ramdang thuam an cawng i an pa biakinn kha zaang-ennak le ṭhatlonak le lihnak an khahter caah dan ka tat lai ti caah ka dawtmi hna, lamkual ah kei ka thlarau deuh, anih thlarau lo deuh, kei ka lam ning hmaan deuh, anih a lam ning hmaan lo deuh, anih thawngṭha a man lo deuh, kei thawngṭha a man deuh, anih crusade revival tla lo deuh, kannih crusade revival tla deuh tiah zaang-ennak lungthin le puan eih bu hoi nain Bawipa kan thangṭhat sual maw, thawngṭha kan chim sual maw ti hi a biapi ngai. Cucaah cun nihin ah zoh law Luka a ngan pasarih chungah kan hmuhmi misual nu kong kan hmuh. Misual nu kong kan hmuh. Kan lam ah siseh, thawngṭha kan chim ah siseh, tlang ah kan kai thla kan cam ah siseh, maicaam kan kal i rawl kan ul thla kan cam ah siseh, kan uniform kan puan hi a hmaanmi le a dikmi si hau. Cu a hmaanmi le a dikmi puan cu ka vun chim hmanh lai. Luka a ngam pasarih ah misual nu kan hmuh. Farasi Simon nih Jesuh cu ruah ko. Misual nu nih Jesuh ton a duh tikah mi pakhat ka a hei hal i Jesuh ton ka duh caah Jesuh khuazei dah um hnga, na ka chim kho hnga maw tiah a hal lio khan Farasi Simon nih rawl ei ko i va kal ko, na duh cu va tong ko tiah a chimh caah cu misual nu nih cun a sining vialte philh in ningzahnak le ṭihnak kha hnulei chia in a nunnak i a tuarmi thil rihnak le retheihnak le rap in a luat khawhnak hnga ding caah Jesuh cu a va fuh i Farasi Simon nih a va lut i a lu le cangka bak in Jesuh hmaika a bok i a ṭahnak mitthli nih Jesuh ke a cinter i cu Jesuh ke a cinmi mitthli cu cu misual nu nih cun a sam bak in a hnawh i cu lio ah Farasi Simon nih a timi cu hi ka kawhmi pa hi Pathian fapa Messiah a si taktak ahcun a ke hram i a bokmi nu hi zei bantuk minung dah a si kha theih lai i fak pin a sik lai, a ṭhawl lai tiah a ruah. Farasi Simon nih a ruahnak kha Jesuh nih a theih tuk nain Jesuh ka khat hmanh a holh lo. Ka khat hmanh a holh lo. Cu misual nu nih cun aa kenmi zimhui kha a khuai i Jesuh cu a toih tikah Jesuh a ka a pau cang. Simon, bia kan hal lai, ka let tuah ti i saza va ka hal a ti lio ah Jesuh nih leiba 500 ngaihthiammi nih maw a bawipa dawt deuh lai, leiba 50 ngaihthiammi dah ka let a ti lio ah Farasi Simon nih siapa leiba 500 ngaihthiammi pa nih a bawipa a dawt deuh lai tiah a leh tikah biatak na chim, nang cu rawl ei na ka kaw i ka rat tikah ke ke ṭawlnak ah ti na ka pe lo, ka lu thuh awkah sathau na ka pe lo i ka rak lut in na ka kup in na ka hnam lo. Zohhmanh, hi nu hi cu a lu le ca ten a mitthli nih ka ke ṭawl cang hi a ti i cuticun Jesuh cu minu lei ah cun a hei zoh i maw ka fanu, ṭih hlah, na thinphang hlah, na sualnak vialte ngaihthiam na si cang a ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucaah tangka tampi dih in Jesuh rawl ei kotu Farasi Simon nih Jesuh sinin zeihmanh a co lo nain a thinlung a kekkuai i a kehram a bok i ngaihchihnak mitthli Jesuh ke ṭawltu misual nu nih cun sual ngaihthiamnak a hmuh. Ka chim duhmi cu tuzan ah kan lam tikah leiba zanga ngaihthiammi puan hi i ei usila. Thawngṭha kan chim tikah leiba zanga ngaihthiammi pa ka si ti hi fiang usila. Thla kan cam tikah kei hi dawt tlak lo, biak cawisan tlak lo, thluachuah pek tlak lo leiba zanga a ngeimi Bawipa nih a ka zaangfah a ka dawt ruangah a si ti fiang usila. Kan nun hi ai dawh ko hnga, kan chunglei nun a phar hnga lo i a thiang ko hnga nain nihin chun Laimi cu lamkual kan lam tikah mi nakin ka thlarau deuh ti thinlung put in na lam. Mi nakin Pathian nih a ka dawt deuh ti thinlung put in kan lam. Mi nakin Pathian nih biathli a ka chimh deuh ti thinlung put in thawngṭha kan chim i kan sualnak thukpi i hmuh loin mi chambaunak hmuh buin thla kan cam caah kan thlacamnak le kan thawngṭha chimnak le Bawipa kan thangṭhatnak nih Bawipa sunparnak a langhter lo. Hawi dawt na nun ra check. Ni ni tiang mi ka tluk bak lo kei mi ka tluk lo. Halkha Tlantlang thawng te chimtu lak a sual bik ka si. Santlai lo bik ka si nain ka dawtmi hna nihin ah ka sining te hi kaa thei peng. Sining philh lo tein kar hlan ka zuam. Zeicah dawt tlak lo a ka dawt. Tlanh tlak lo a ka tlanh. Leidip le na mun thur le lam kam lu ti ka rong i a ril ko mi pa kha a ka char caah ka kalnak kip ah ka phaknak khua kip ah a ka sawmtu Khrihfabu kip ah thilrit si lo ding ka zuam peng. Zei bantuk dirhmun in an ka khan zongah ka zia tam lo. Zei bantuk bu le fang an ka pek zongah kan bia tam lo. Zei bantuk dirhmun in thawngṭha kan chim zong kan bia tam lo. Thawngṭha ka chimnak hin mu Bawipa na ka dawt i mu kai lunghmuih tuk mi. Vikhat cu Hlamphei nih crusade in ka sawm i Hlamphei cu Baptist le RC le UPC an si i an lung a rual tuk i Hlamphei an nun cu ai dawh tuk i Baptist biakinn ah kan pum nain RC nih biakinn an khar bak UPC nih biakinn an khar bak i an pa tornu nih a ka timi cu sayapa tutan hi kanmah Baptist nih kan in sawmmi ka pa philhlonak ca tiah crusade kan tuahmi si caah kanmah Baptist nih chairman tlaih loin RC sazapa nih chairman in tlaih piak selaw zeitin a si hnga a rem na ti lai maw a ka ti lio ah kai lawm tuk. RC nih a tlaih zong kai lawm, UPC nih a tlaih zong ka lawm. Zeicah chairman tlaih piak tu ka buai lo. Thawngtha kan chim khawh paoh cu kai lawm ka ti i Hlamphei crusade ka tuah lo chairman a ka tlaih piak tu hi RC siapa si. Ka baw ruak rit hlei lo, a zaang hlei lo. Zeicah vawlei cung nun ah a nuam bikmi cu tluan tam nun hi si. Zephai ah Kaimpong sung nubu thlacamnak nih an ka sawm i chairman tlaih khan i chang i UPC kan farnu nih puanrang lukhu ei bu ten chairman a ka tlaih piak i kai lawm tuk. Vancung pennak hmanthlak ai tar ka ti. Zeicah vancung pennak cun thleidan um lai lo, Baptist um lai lo, UPC um lai lo, CJC um lai lo. Khrih thisen a zummi paoh le Khrih tanmi paoh nih khamtu tu fano cu kan thangthat te ko lai. Vancung pennak hmanthlak ai tar ka ti. Zephai cung zong kai lawm tuk. Ka phaknak khua ah hlamphei an thinlung put ai dawh tuk. Zephai ko hlun an thinlung put ai dawh tuk. Bu thleidannak tlak um lo tein an kan dawt ai lawm. Ka chim duhmi cu kei pa hi a zia tam ngam ding ka si lo. Kei pa hi ai porhlaw ngam ding ka si lo. Kei pa hi aa uah ngam ding ka si lo ti hi Bawipa dawtnak thawng kai fiang tuk. Zeicaah misual nu bantukin leiba zanga ngaihthiammi ka si ka fiang tuk. Cucaah ka dawtmi Jesuh min kan sawm. Khrihfa nu na hin zei bantuk minung dah an fek bik ti keimah tawk ten ka zoh tikah holh thei lo a holhmi hi an fek bik lo. Thawngtha chim thiam hi an fek bik lo. Chera chika tam bik a pemi khi an fek bik hlei lo i prophet a piumi khi an thlarau a sang bik hlei lo. Tisun zei bantuk minung dah zumtu nun ah a fek bikmi an si tiah cun amah chambaunak thukpi nai hmu i leiba zanga ngaihthiammi ka si ti ai fiangmi paoh hi Khrih Jesuh chungah an fek. An nun zong ai dawh. Cun teidor nun zong an ngei. Cucaah ka dawtmi gospel singer pawl zong hla nan sak tikah leiba zanga ngaihthiammi ka si timi puan hi i eih law nu le pa zong lam kual nan lam tikah leiba zanga ngaihthiammi ka si, dawt tlak lo ka dawt, tlanh tlak lo ka tlanh caah hi dawt tlak lo ka dawtu Jesuh hi hmur le ka nih a tlin lo caah tuahsernak ka thangthat timi thinlung put, teidornak thinlung put he na lam ahcun na lamnak le na thangthatnak nih an luatter lai. Cu teidornak lungthin te thawngtha kan chim ahcun Bawipa lawm tuk lai. Zohhmanh, Matthai ngan 21 ah Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem a luh lio ah khan puanpar an pha i la no te ai cit i Hosana Hosana Judah siangpahrang cu thangṭhat si ko seh an ti i sunglawi emem in puanpar phahmi cungin Jesuh Jerusalem a luh lio khan hawidawt mizaw an dam tiu kan hmuh ṭung lo. Saltang an luat timi kan hmuh ṭung lo. Thilrit mi hna nih din timi kan hmuh ṭung lo. Sunglawi ngaingai in Jerusalem a luh lio khan mi an luat ṭung lo, mi an dam ṭung lo. Sihmanhsehlaw nautatnak le serhsatnak le zomhtaihnak a khatmi Calvary lam ahcun mi vialte nih luatnak kan hmuh ko ṭung. Cucaah ka dawtmi na san tuk ahcun na thawngṭha nih mi luatter lai lo. Na san tuk, na thlarau tuk ahcun na thlacamnak nih mi luatter lai lo. Na thlarau tuk i na fim tuk ahcun na laamnak nih mi luatter lai lo. Laimi kan zunfawm kan i palh sual ti ka rua. Kan zunfawm kan i palh sual maw? Zafania a ngam pakhat bantukin biakinn tual ah laam ve ko ṭung nain thluachuahtu malon dantatnak tu a comi kan si sual hnga maw ti kha a pakhatnak a chim ka duh. Pahnihnak, Israel ram ahcun Samaria khua siangpahrang nih Bawipa a lawmhter lo caah kum thum le cheu chung ruahpi sur lo i mangṭam a tlung. Nu le ngakchia an rawlṭam an ti hal, ram pumpi khuaci mui. Mah lio ah Elijah nih atu lio ṭhut sawh caan si lo, keimah ka thawh hau. Zeicah ka ram le ka miphun pawl sal an tang. Hi sal tahnak in an luatnak hnga ding caah nihin ka zumhnak ka hman hau a ti i Elijah a thawh tikah Elijah nih a pemhmi cu kum thum le cheu chung ruahpi a sur ti lo hnu ah ruahpi sur dingah thla ka cam hlan ah ka tuah dingmi um ti kha thei. Bawipa subah cang ko seh. Thla ka cam hlan ah ka tuah dingmi um ti kha thei. Ka dawtmi thla kan cam hlan ah kan tuah dingmi um. Thawngtha kan chim hlan ah kan tuah dingmi um. Lam kual ah kan lam hlan ah kan tuah dingmi um. Rawl kan ulh hlan ah kan tuah dingmi um. Ka dawtmi rangai hmanh, rangai hmanh. Elijah cu hi kum tum le cheu chung mangṭam a tlun i ruahpi sur lonak hi a ruang cu Baal biakṭheng ruang a si. Baal prophet ruangah a si ti kha a theih caah hi ruahpi a surnak hnga ding caah ka tuah dingmi thlacam sawsawh si lo Bawipa a lawmhter lo tu Baal biakṭheng hi hrawh hmasa ti kha Bawipa nih a fianter. Elijah nih a fiang. Bawipa sungah cawk seh. Cucaah Elijah cu Karmel tlang a kai i Baal prophet 450 kha a zuamcawh hna i nan Pathian le kan Pathian ahodah dik, ahodah nungmi Pathian si kan i zuam lai tiah a zuamcawh hna i cuticun Baal prophet hna cu Karmel tlang cu an ra i ticun hi zuamcawhnak ah thok lai an ti tikah Baal prophet pawl nih kanmah nih kan thok lai an ti. Tha thok u a ti i biakṭheng cu an ser i cawtum pakhat cu an lak i an thah i a sa cu an can an can i biakṭheng cungah cun an chiah i tisun zeitindah kan i zuam lai an ti tikah a nungmi Pathian cu mei tel lo bakin kan biaknak kan raithawinak sa la seh, mei nih kang seh ti kha an i zuamnak si caah Baal prophet hna nih cun an Pathian sin an au len nain vancung in mei a tla lo. Ka dawtmi hna, nina Laimi ka dawtmi keimah thawng kan nun i check ṭi hna sih. Miphun kan dawt taktak ko, Pathian ram kan dawt taktak ko i thlarau ram kan ṭanh taktak ko si cun tuzan ah hi thawngṭha a hrawmmi kan dihlak tein kan nun i check ṭi hna sih. Baal prophet hna nih an Pathian an auh lengmang ko nain an biakṭheng sa mei nih a kangh khawh lo bantukin kan thlacamnak mei alh maw? Kan thawngṭha mei alh maw? Kan thangṭhatnak le kan thlacamnak nih Bawipa sunparnak a langhter maw ti i check tuan hau si. Baal biakṭheng na hrawk cang maw? Baal biakṭheng na hrawk cang maw? Ni na revival timi kan uar tuk. Laimi cu revival kan uar tuk. Keimah zong ka tling ka tlak lo pin a kal. Siapa, khuazei nan rat? Aw, tunai kha Leisan believer chat in ka ra. Revival tla maw? Ten ka hal colh. Tisun dawtmi le nau na revival hi zei sing ha? Lam lawng khi ma revival sing ha? Hallelujah ti au i va ṭah lawng khi ma revival sing ha? Revival timi zei sing ha? Kei ka pemmi cu revival timi cu ai hlau ṭhan ti khi si ko caah ai pum ti lomi nu kha crusade a ngeihnak in Bawipa Thlarau nih fiannak a pek i ai pum ṭhan cang. Kei cu cucu revival ka ti. A pe ti lomi chera chikat a pe ti lomi nu kha thawngṭha bia ngeihnak in Bawipa nih fiannak thluachuah a zaangfah i pek nun kha pem ṭhan cang, a pek ṭhan cang. Cucu kei cu revival ka ti. Cuticun kuak a zumi pa kha Pathian nih a dawt i a zaangfah i biatak a pemter i a kuak khat hlonh cucu revival ka ti. Ka dawtmi nang na crusade revival tla maw nan Khrihfabu revival tla maw timi hi Laitlang ah kan hal tuk i Laitlang mi cheukhat tam deuh nih kan uar bik mi cu revival ti ka si. Ti su zei revival dah herh? Zei revival dah kan ti hnga? Cucaah cun biatak ka chim lai. Nihin ni ah hin lam hi a ṭha, thangṭhat hi a ṭha bak. Sinain aw kan ram nih a herh taktakmi revival cu hla revival le lam revival nakin nun revival hi kan ram nih a herh deuh tiah kei cu ka hmu. Zeicah lam hi ka pom tuk, thangṭhat hi ka pom tuk. Zeicah kan thangṭhat lai lo? Leiba zanga ngei thiam pek in su hawinak man a thangṭhat deuh ding na si. Zeicah kan lam lai lo? Leiba zanga ngei thiam i lam tuk ding tak kan si. Hmur le ka nih tinh lo bipin le tiang kan lam lai nain kan lam bu tein kan biakṭheng hrawh hi kan philh sual maw timi te kha vun chim ka duh. Cucaah Baal prophet pawl cu an au lengmang. Maw Bawipa mei run thla law run khang a tla ti lo. Elijah nih fak deuh in au u, fak deuh in au u, fak deuh in au u, fak deuh in au u. An au chinchin a tla hlei lo. Elijah nih nan Pathian ai hngilh a si hnga maw au deuh au deuh ti bantukin nihin Laitlang tampi hi crusade cu kan tuah liangluang, revival cu a tla liangluang, maicaam cu a tam liangluang nain Baal prophet le Baal biakṭheng kan lo sual hnga maw? Kan raithawinak hi mei al taktak maw? Bawipa na cohlan mi si maw? Bawipa na chuahnak pek mi si maw? Kan raithawinak biakṭheng nih thil ṭha theipar a chuahter maw? Kan thlacamnak nih mi pakhat a luatter maw? Kan thawngṭha nih Khrihfabu a sersiam maw? Timi zong hi ruah ngaingai a herh i cucaah cun ka dawmi u le nau hna kan i tinh bak dingmi cu kan thawngṭha nih mi pakhat a lung a thawhter i a hlawhtermi kha a ṭha ngai ko nain kan thawngṭha nih Khrihfabu a sersiam maw? Kan thawngṭha nih hin Khrihfabu theipar a chuahter maw? Khrihfabu nih ai ṭhatpimi maw? Ai ṭhatpi maw? Khrihfabu nih ai lawmhpi maw ti hi biatak deuh tein ruahpi caan a si cang. Zeicahtiah Khrihfabu ngaingai lo cun kan ram a dam kho lai lo. Khrihfabu lo ngaingai cun kan ram revival tla lai lo. Kan ti sawhsawh si ram revival Khrihfabu pi ai ṭhang hmasa lo cun ram revival tla kho lai lo. Cucu kei ka hmuh ning si. Cucaah cun ka dawmi le nau hna Baal biakṭheng an au len bantukin au sawhsawh ti loin zeidah kan tuah lai timi tu thei hmasa usih law a ṭha hnga lo maw ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Nan lungdong maw dong? Elijah nih tisun keimah ka siseh a ti i biakṭheng pakhat cu a ser i cawtum pakhat cu an lak i an thah i a san can an can i biakṭheng cung cu an chiah. An chiah. Biakṭheng kulh kha khor co law a ti khor a cawhter ti toih u ti tin toih rih. Elijah nih thlacam Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian na ka fialmi rian te ka ṭuan caah na sunparnak langhter te. Thla vun cam bak i cunglei bak in mei a tla i Elijah biakṭheng cu Pathian mei nih a alhter i a khangh dih ti kha kan hmuh. Cucaah Elijah nih Baal prophet pawl ka tlai hna u, that hna u, an biakṭheng ka hrawk dih u ti i Baal prophet cu an thah dih hna i an biakṭheng vialte an hrawh dih hna hnu lawnglawng ah Elijah nih zei tuah Elisha ka zul tlang cungah kan kai lai i Israel ram ah ruahpi sur cang nak hnga thla kan cam lai ti. Bawipa sumra cang ko seh vun i fiang ta Elijah nih ruahpi surnak dingah thla a cam hlan ah Baal biakṭheng a hrawh hmasa ti kha vun i fiang ta. Elijah nih kum thum le cheu chung ruahpi a sur ti lo hnu ah Israel ram caah ruahpi sur dingin thla a cam hlan ah Pathian duh lomi Baal biakṭheng a hrawh hmasa ti kha vun i fiang ta na sih vun i fiang ta na sih cuticun kan ram a dam lai. Tlang cung cun kai i Elijah cu e te a lu kha vawlei a kun i a phei le phei karlak ah a bunh i te makha thlacamnak movement cu si. Micheu cu vawlei an bok, micheu cu khuk an i bil, micheu cu an dir kut an khiar. Elijah cu a lu kha phei le phei karlak ah a hlinh i a bok. Cucaah makha movement ca zumhnak in thla kan cam tikah kan pum cawlcangh ning movement hi a biapi lo. Zumhnak tu kha biapi. Kan i lungsaknak le kan i lunghmuihnak ding caah a duh nih kan khuk kan i bil lai, a duh mi nih kan dir lai, a duh mi nih kut kan thliar lai, a duh mi nih kan bok lai. Khakha cu Bible ah khamnak pakhat hmanh um lo. Movement hi zei doctrine le Bible hmanh kham lo. Cucaah Elijah cu thla cam i Bawipa ruahpi run surter a ti. Amen. Elisa zoh tuah. Bawipa thleidannak pakhat hmanh um lo ee. ka cam rih lai maw? Bawipa mang um lo e thla ka cam rih lai maw? Bawipa ruahpi run surter amen. Elisa zoh tuah Bawipa aa dannak zeihmanh um lo e thla ka cam rih lai maw ti i vui li a cam a sur lo vui li a cam aa thleidang lo vui nga a cam aa thleidang lo vui ruk a cam aa thleidang lo. Elijah cu a lung a dong lo. Nang le kei cu seh kan lungdong lai. Lungdongh timi thlarau ram ah um ding si lo. Lungdongh timi cu minung lei in a ram si. Satan hriamnam ṭha bik si. Thlarau mi fa hna an lungdong bal lo. Bawipa sungpar co ko seh. Thiang Thlarau nih a kan umpi taktak cun lungdongh timi um lo. A kan umpi lo caan le Thlarau Thianghlim a ngeih kan chiatter lio caan ahcun chikkhat caan khat ah lungdongh kan hmang. Lungdongh hi Satan nih pat a kan hlennak rap phun khat a si. Lunghrin hi Satan hriamnam ṭhabik pakhat a si. Cucaah zumtu kar na hlannak ah na lunghring hlah, na lungdong hlah. Bawipa kan lei ṭang ko timi ka fek tein i tlaih. Bawipa sungpar co ko seh. Vui sarih a vun cam bak ah Elisa zeitel aa thlei maw? A ti. Elisa nih Bawipa rili chung khin aw minmei zapei ko te kai ko ti. Ka dawtmi u le nau hna, kum thum le cheu chung ruahpi sur ti lo nu i minmei zapei ko hi nang zeitin nan ruah? Sihmanhsehlaw Elijah nih cun minmei zapei ko bak in a zumhnak bun i siangpahrang pa ka chim u ki zokzok seh rang leng ka banh selaw tlung zokzok seh zeica ruahpi sur cang lai ti. Bawipa sunparnak co ko seh. Zumhnak cu a ngan le hme a um lo, a hme te zong a bunh ding si. Kannih cu a nganpi lawng kha kan zumh. A taktak cun pakhat te ka chim lai maw? Thlarau ram cu vuk vak vuk vak tiah facang ziduah bantukin alh bal lo. Khi bantuk facang ziduah bantuk alh zukzak mi khi thlarau ram si bal lo, taksa ram si. Khi bantuk khi lungcung a tlami thlaici bantuk a tam deuh. Tlawmpal ah mit tuan. Thlarau ram cu meihol meici bantuk te ai thok. Meihol meici bantuk a thok cu mit ti lo. Thli nih chem deuh deuh, al deuh deuh. Thli nih chem deuh deuh, al deuh deuh. Thlarau ram cu harnak kan tong deuh deuh, al deuh deuh. Thangchiat mualphonak kan thawn deuh deuh. Meitil i meiti a tla cangmi cu thli nih chem deuh deuh, al deuh deuh. Facang zi almi cu thli nih chem deuh deuh, mit deuh deuh. Bawipa nih fiannak chuak kan pe seh. Nang facang zi duah man si, mei hol i meitil a tlami dah na si. Cucaah thlarau ram cu duhsah tein ai thok, duhsah tein ai thok. Elijah zong minmei zapei ko bak ah a zumhnak a bunh i ruahpi a sur lai tiah a ka bak in a phuan ngam bantukin ruahpi a sur taktak. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah ka chim duh bikmi cu Elijah cu ruahpi sur ding ah thla a cam hlan ah Baal biakṭheng a hrawh hmasa. Cucaah cun ram le miphun ca nun kan pek vek vek kan biakṭheng in hrawk ta ko ta. Kan phu kan tawk lo in a kan khamh i thil ṭhan a khahter tuk kan Pathian. Kan thangṭhat vek vek ramdang puan i ei hlah usih ca. Bawipa a duhmi teidornak puan te i ei in leiba zanga ngaihthiam mi ka si timi teidornak nun te Bawipa thangṭhat ko usih ca. Cucaah cun nihin ah ka zoh tawn i kan ram ah hin zei bantuk revival dah tla? Revival kip a tla ko ti si cun kan ram nih thluachuah a donpi maw? A donpi lo ka ti lo, a donpi ka ti lo, a donpi maw? Kan ram ah maicam a tor tisun kan thlacamnak maicam nih kan ram a luatter maw, a damter maw, mizaw damter maw? Crusade hi vawlei cungah Laimi ah crusade tam bik. Hi tluk crusade Laimi phun lakah a tam bik mi crusade Laimi phun lak hin teh kan nun a ṭhang maw, thluachuah kan dong maw? Unau i check hna sih, pakhat te ka ten lai maw? Ralbawipa Naaman cu a thinghmui i Israel ram a kal lio profet Elisa nih khan ralbawipa Naaman pa Naaman dam na duh ahcun Jordan tiva vui sarih vai kholh a ti lio ah khan Naaman a ruah ning le a duh ning le a pom ning a si bak lo caah ka kiar lai ti bak ko kha. A Jordan tiva rak luklak i vui sarih kholh i damnak ding cun kan khua ah tiva ṭha ṭha kan ram ah tiva ṭha ṭha tor a ti ko bak ko kha. Bible a lang ko kha. Nain sinum nu te nih Bawipa hinak har deuh in fial ser na tuah lai lo maw tuah ko ca tiah a vun ti tikah Naaman nih nangmah sinum nu bia te hna ti lo bakin a si tak ko. Ka lung ka ṭhum lo i keimah duh ning ka ti i keimah pam ning thengtheng ka ti i kan ram ah ka kir cun ka dam bal lai lo i ka dam lo ahcun ka thup cawk lai lo nikhat ni ah ka thinghmui an ka theih lai i hau leng ah an ka chuah lai caah a zei si poah ah lungthum hi a ṭha ko lo maw a ti i aa ruat tungmang i a lung a ṭhumh tungmang i Naaman cu Jordan tiva ai kholh tikah kan hmu. Ka dawtmi Dam duh ahcun maw thinlung tangsan ngah lo aw. Dam duh ahcun uah a ngah lo aw. Dam na duh cun naa teidor hau le hi aw. Dam na duh ahcun nai chit a hau le hi aw. Nina Laimi cu dam kan duh tuk natein kan thinlung tlang sang tuk. Luat kan duh tuk ko natein Pathian thlarau rianṭuannak ah kan i chit fuam lo, kan i chit duh lo. Cucaah na luat lo. Luat duh ahcun lungṭhumh a hau hi maw? Luat duh ahcun teidor a hau hi maw? Thluachuah mu duh cun teidor a hau maw? Naaman cu Jordan tiva vui sarih ai khul a dam bak. Ka dawtmi u le nau hna ka lak lai i ka tenh lai ra ruat men. Jordan tiva Naaman cu vui sarih ti ai kholh caah a thingmui zawtnak a thiang ai pet tiah mi kip nih vui sarih vai kholh hmenh hna seh law an thiang hlei lai lo. Zeicah Naaman cu Jordan tiva vui sarih ai kholh hlan ah a lungdong a ṭhum hmasa cu Bawipa sumar cang ko seh. Naaman cu Jordan tiva vui sarih ai kholh hlan ah ko a thinlung a remh hmasa cu. Hallelujah. Cucaah kan tuah hmasa dingmi thil um peng ee. Minung nih tuah hau lo tein kan comi cu khamhnak lawng a si ee. Minung nih tuah hau lo tein kan comi cu khamhnak lawng si ee. A dang paohpaoh cu na tuah dingmi na tuah ve lo cun na dam bal lai lo ee. Cucaah mah kha lio ah khan mi thingmui tampi nih, miphar tampi nih, mitcaw tampi nih, hnachet tampi nih Naaman zong Jordan tiva vui sarih ai khol i an dam ve ko tiah vui sarih cu vai khol len man na an dam lai lo. Zeicaah Naaman cu a vui sarih le a Jordan tiva khan a damnak a si lo, a lung a ṭhumhnak a si. Naaman cu Jordan tiva kam a pei kaltak mi tam tuk cu. Naaman cu Jordan tiva kam a pei a ralbawi sinak a kaltak cu. Naaman cu Jordan tiva kam a pei aa uahnak a kaltak cu. Naaman cu Jordan tiva kam a pei a ruah ning le a pom ning le a zumh ning vialte a kaltak i ngakchia bantukin ai thleng i Jordan tiva ai kholh cu. Cucaah cun maw mi nih an tuah cio kan tuah cio ti hlah. Mi nih an tuah cio kan tuah cio ti hlah. Naaman nih a tuahmi thil kha mipi nih an thei lo. Cucaah Naaman Jordan tiva vui sarih ai hnem bantukin tlang rian thaw in kan i hnem. Hallelujah kan au. Sihmanhsehlaw na nun na remh lo cun na aunak nih khan an damter lai lo. Mai caan ah cun na kal, sihmanhsehlaw na thinlung put na remh lo cun na lawngpi na kir lai, crusade na ngai, na nun na remh lo cun zeitindah Bawipa sunparnak langh khawh lai. Cucaah ka dawtmi hna, nina Zephaniah a ngan pakhat te khan ka bia ka donghter lai. Zephaniah a ngan pakhat ahcun khi raithawinak ni ahcun Bawipa nih siangpahrang le a innchungkhar kha le a bawi vialte nak kha dan a tat hna lai i ramdang thuam ai cawngmi vialte kha dan ka tat hna lai. An bawipa in zaang-ennak le lihnak le ṭhatlonak a khahtertu vialte kha dan ka tat hna lai ti caah ka dawtmi biakinn tuah le a laammi vialte dan ka tat hna lai ti caah na laam bu ah zaang-ennak na ngei sual maw? Thlarau deuh si te hna nai cuh sual maw? Lamkual hin lungthiang te na lam maw? Hmai chuah te hna nai cuh maw? A laifang te nakin na va kal thulh thelh maw? Thaten ruat hmanh, thaten ruat hmanh. Na lam tikah hin mu leiba zanga ngaihthiam mi ka si timi uniform i hruk tuah. Teidornak te i hruk tuah. Dawt tlak lo ah ka dawt. Aw keimah tlanh tlak lo ah ka tlanh. Bawipa nih ka phu ka tawng lo thluachuah ka pek. Cucaah mur le ka nih tlin lo ca tuahsernak in ka thangthat timi thinlung put in leiba zanga ngaihthiam mi ka si timi thinlung put in Bawipa thangthat tuah. Ka thlarau tuk ca ka thangthat ti hlah. Bawipa nih ka dawt tuk ca ka thangthat ti hlah. Bawipa nih biathli a ka thei tuk ca a ka chim tuk ca ka thangthat ti hlah. Teidornak he thangthat tuah. Cucaah cun kan ram revival nih ram a damter i kan ram crusade nih mi a luatter i kan ram maicaam nih thluachuah a phorh khawh nak hnga ding ca kan uniform palh lo a hau lai. Miriam bantukin lam lengmang ko ṭung i mi thangchiat hman le mi zaang-en hman ram cuh hman hi Bawipa nih duh lo. Cucaah thlarau ram ah ram an i cuh timi kan hna nih theih ngai. Ram cuh cu thlarau le thlarau ram ai cuh bal lo. Ram ai cuh cu Satan a si ti ka theih ko. Thlarau le thlarau ram an i cuh bal lo. Zeitik hmanh lamkaltu le lamkaltu karlak ah entainak um bal lo. Prophet le prophet an i entai lo. Nihin Laimi cu thlarau mi le thlarau mi lam kual hmanh ah ram kan i cuh. Cucaah cun nihin ah ka donghnak ah ka chim duhmi cu nihin ah kan thla kan cam hlan le thawngtha kan chim hlan le lamkual ah kan i paih hlan ah hin kan tuak dingmi cu kan thinlung put hi remh hau lo maw? Naaman cu Jordan tiva aa paih hlan ah a thinlung put a remh ta, a lung a ṭhumh ta. Elijah nih kum thum le cheu chung ruahpi sur ti lo hnuah ruahpi surnak dingah thla a camnak hnga ding caah Baal biakṭheng a hrawh hmasa. Cucaah kan thinlung put rem si, hnahchuahnak um hlah seh, porhlawtnak um hlah seh. Saul thlarau tingco hlah usih. Mi nakin ka chambau deuh timi thei selaw pakhat le pakhat i dirkam usih, pakhat le pakhat thlai campiak usih, evangelist le evangelist daw sih, pastor le evangelist i daw sih, singer le singer i daw sih, maica ma kalmi thlarau mi le thlarau mi i daw sih. Nang na thlarau deuh, kei ka thlarau deuh, nang na prophet, kei ka maicam ah min tam deuh, nang ma na maicam min tlawm deuh timi i zuam cawl hlah sih. Nang na crusade cun mi te teng khang lo, kei ka crusade cun tipil tampi ning timi kha i zuam hna hlah usih. Mah cu ahcun nihin ah pakhatnak bik kan thinlung remh usih, pahnihnak ah ramdang puan kan i eimi kha hlonh ta hna usih. Ramdang puan kan eimi kha hlonh ta hna usih. Elisa cu Elijah a zulh i Jordan tiva ral an phak tikah Elijah cu Pathian nih rangleng mei in mei rangleng in a cawi i Elisa nih a muh caah Elijah puan a thlak piak lio ah khan Elisa nih Elijah puan thar thluachuah let hnih phortu puan thar aa tlaih i aa aihnak hnga ding caah a puan hlun a thleh ti kha philh hlah usih. Cucaah kan puan hlun ramdang puan kha hlonh na selaw hlonh cang selaw duhfahnak hakkauhnak vawlei chaw le va lawngte. Cucaah Mizo tampi nih Calvary sumdawng nan tam he kan ti. Laimi lak zongah tangka kawlmi tangka kawlmi crusade tuah in tangka kawlmi evangelist nan tam tuah kan ti. Cucaah an mawh lo kan tam men ko lai caah vawlei tlaihchannak le tangka duhnak ramdang puan hi hawk selaw hlonh usulaw a pathumnak ah kan thinlung chung ummi Baal biakṭheng vialte hrawk ta hna usih. Baal biakṭheng thinlung tlangsannak i uahnak keimah tinak khi thla hna selaw kan nih te hna Bawipa nih dawkaw lungtikep can ai ah a kan auter ko cu. Bawipa nih dawkaw langak can ai ah a kan hman ko cu. Bawipa nih dawkaw khacer a holhter can ai khan a kan holhter ko cu. Porhlawt pi awk pak um lo dawtnak leiba kan cham a si ko caah Miriam bantuk in khuang tum riangmang i Bawipa thangthat riangmang nain Kanaan ram a sungmi kan si sual nak hnga lo. Cucaah Miriam cu a vun thinghmui bak Moses a thangchiat bak ah a thinghmui bak i Moses nih Aaron nih elo Miriam a thinghmui hi Moses thla campiak tuah a ti lio khan mu Moses nih Bawipa hi nu hi damter ko tiah thla cam lio khan Bawipa nih zeitindah ka damter lai? A pa nih a fa kha cilchak hmanh selaw cu hmanh ahcun ni sarih hau leng chuah si lai lo maw? Hmaiton tein bia ka ruahmi ka salpa Moses a thangchiattu hi direct in maw ka damter lai? Cucaah Miriam cu hau leng ah ni sarih va um ko seh. Hau leng ah ni sarih va phar ko selaw cu nu lawnglawng ah ka thianter lai i mipi sinah ka luhter te lai a ti i Miriam cu Moses a thangchiat i Moses a entai caah a thinghmui bak. Ka dawtmi nihin ah zumtu tampi hau leng ah a um liomi kan um maw? Hau leng ah a um liomi kan um maw? Kan phar ve sual maw? Kan thinghmui ve sual maw? Bawipa i ngaichih sual bok selaw khuachung ah a luh ṭhanmi kan si khawh nakhnga kan thinghmui a thian i kan ram a dam i pulpit cungah kan au i thawng thlarau ram ah a dir i thawngṭha biatak aupitu kan si ṭhan nakhnga ding caah lungsau tein Bawipa hngak ko na si. Miriam cu ni sarih hau leng ah an chuah ti ka philh hlah. Cucu zeicaah a lam ko na tein Bawipa a thangṭhat ko na tein khuang te a tum ko nain a thinlung put a hmaan lo i nun cami puai a sungh caah hau leng ah an chuah i cuticun ni sarih chung a phar lawng si loin nambar a ngam pakul chungah cun thasaram car a thi bak i Kanaan ram a sung bak. Cucaah Paul nih Korin khuami hna tlik zuamnak ah tlik ai zuammi paohpaoh nih laksawng hmuh si lo ti kha thei u. Teitu pakhatnak lawnglawng nih laksawng an hmuh. Cucaah cun laksawng hmu ding tein thli u law laksawng hmuh a duhmi paohpaoh nih cun timhtuahnak ṭha tein ngei u. Kei cu a pingpang ka thawknak hnga lo, ka tlik tikah kawltung ka palhnak hnga lo kaa ralring. Keimah tu mi a sawmmi si i hlawtmi ka si sual nak hnga lo, mi lawnglawng sawmsawm i keimah a sungmi ka si nak hnga lo, nitin ka nun kai ṭem a ti bantuk tein ka dawtmi u le nau hna, Bawipa thangṭhat thangṭhat bu tein nun caan puai sungh khawh si. Karmet tlang ah kai i rawl ulh thlacam bu tein nun caan puai sungh khawh si. Pulpit cung thawngṭha kan chim bu tein nun caan puai sungh khawh si caah a kan sunghter lo tu bawmtu Thiang Thlarau sawm bu tein le cu Thiang Thlarau lunglawmhter le a nawl ngaih kha i seh chih bu tein Kanaan ram lei panh in kar kan hlan i Kanaan ram lei panh in kan mipi kan hruai khawh nak hnga ding caah hi thawngṭha nih hin kan nun kan chekter selaw, thalang bang kan bihter selaw, kan Baal prophet kan Baal biakṭheng hrawk in kan ramdang puan hi hawk in Bawipa duhmi uniform, Bawipa duhmi thinlung put, Bawipa duhmi thuam he Bawipa rian kan ṭuan khawh nakhnga kan dihlak te caah Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Kai lawm tuk. Minute 15.